Welcome back to Lady Eva channel. So, as I promised una before, I say in the part 2 of how we fit survive our wilderness of life, I say I will come back, come tell una how we fit survive. But before I continue, I want make una know say God na God. God na still God. Even if we don pray, we no get answer, God still be God. Because he come promise us say he no go leave us, he no go forsake us. So make we encourage ourselves with the word of God. That is why e dey very important make we dey study God's word, so that if we dey go through pain, we will know how to encourage ourselves. Praise the Lord. So I want make we look into the word of God for 1 Peter chapter 4 verse 12. The Bible say, I still dey read the Pidgin English Bible. 1 Peter chapter 4 verse 12, it say, "My friends, make una no surprise say una dey pass through trouble like person wey fire dey burn, because things wey go make una fear go must happen." Yes, na the word of God dey try to let us know. Say make e no surprise us when we dey go through fire. Make e no surprise us say we dey go through pain, because na part of life's experience. We must experience pain as long as we still dey on this earth. As long as we never go meet Jesus, we will experience pain. So God dey use problem to draw us close to am at times. Like in the book of Psalm, Psalm 34 verse 18, e say, "People wey no get hope, God dey dey near them. E dey save those wey their spirit dey die." Those of us wey no get hope, God still dey dey close to us. That is why he say he no go leave us, he no go forsake us. Yes. For example, when we look at the life of Joseph, you know say God fit do am say Joseph no go go prison. Yes, God fit. But God come allow Joseph to go through that phase of trial of his life. He come allow Joseph make dem put am for prison because God get purpose. He come allow am to go through am. For example, also, make we look at the life of Daniel. God still fit do am say Daniel, dem no go fit put am for the lion house. But God allow them. Say, "Try me." He come allow them to put am where God purpose. God, he get the purpose why he allow them to throw Daniel put for lion house. Also, when we look at these three Hebrew boys, Meshach, Shadrach, and Abednego, God for still do am say dem no go go through that fire. But God allow them to throw them put inside that fire, and God enter the fire with them. God allow them, God get purpose. I don't know wetin you dey go through in life today. I don't know wetin make you dey ask, "Is God still there?" No worry. That problem no go consume you. E no go swallow you. E no go kill you. You go come out as long as you keep hope alive. Because they say if there is life, there is hope. As long as you still get life in you, you still get hope for tomorrow. You still get the hope to survive. You still get the hope to overcome wetin you dey go through in life. Abi you don dey be the same person wey dey ask God, like Jeremiah come dey ask God in Jeremiah chapter 15 verse 18. He say, "God, why is it be say my problem still dey there? Why e be say you no fit heal my wound? Why I still dey go through pain?" Problem at times dey force us to look to God. At times we wan do am by our own power. At times we wan do am by our own strength. But when we dey go through trial, e dey cause us to go to God. Dey make us to go to God. So I wan make una know say even me wey dey talk to una today, I don really go through many trials. I don really go through many wilderness, but I survive. And by his special grace, I will continue to survive in the mighty name of Jesus Christ. God tell Paul say, "My grace e dey sufficient for am." When Paul complain to God, say, "God." He say, "Remove." He pray, say he pray once, he pray two times, pray three. God say, "No, don't worry. Let the pain be there. Let the pain be there. My grace sufficient for you." My brother, my sister, make we learn to dey ask for God's grace. Make we learn to dey ask for God's grace. At times, when we no know wetin to do again, the next thing na to go to God in prayer. Go to God in prayer. So, as I promise una before, so I want now make we look how we fit survive this wilderness. How we fit survive am? How we fit survive in this marketplace of life? Number one, be courageous. Have courage. Na wetin God tell Joshua. He tell Joshua say, "Be strong and be very courageous." I want make you take courage. In the midst of that trouble, no, take courage. Because when you don't get courage to fight on, you know, you will lose that battle. So, be strong and be very courageous. Na wetin I say I will tell you today so that you fit survive that wilderness. Number two, no give up. Na only fool na dey give up in the midst of battle. Don't give up. Don't give up. Move forward. Remove your eye from where you dey come from. Remove your eye from that trouble. Focus on God. Move forward and focus on God. Paul say he don fight a good fight of faith. So fight. Fight. You need to fight a good fight of faith. Have faith to fight. Have faith to fight. Believe say you don dey victorious already in that battle. So, in the midst of all the trouble, no panic. No panic at all. No fear. No fear. No panic. No look back. Focus on where you dey go to. Focus on the victory of that problem. Focus. Say, "God, I know say I don get victory already over that pain, over that sickness, over that affliction." Yes. The next thing I want make you do, make you assess that situation. Assess that problem. Ask yourself, "How I even take land for this place where I dey so? How I even land inside this mess? How I even land inside this trouble?" Assess that situation. Assess that problem. Take stock of that problem and run to God. "God, this na the mistake wey I do wey land me for this problem. Lord, I beg you, forgive me. Bring me out of this problem. Help me to solve this problem." Run to God on your knees. This will not be the time to dey run from place to place to dey narrate your problem. No. Run to God. Go on your knees. After you don take stock, pray to God. Fast and pray. Dwell on the word of God. Meditate on God's word. And God will see you through. And one other thing wey I want make you ask yourself be this. Ask yourself, say, "In the midst of all this trouble, I need to worship God. I need to worship God." That is why when you dey go through pain like this, and you just feel say you no fit pray again, begin to worship God. Begin to worship God. You go begin worship, you go say, "God, you are so good. Lord, you are kind. Lord, you are wonderful. My Lord, you are excellent." Woo! Excellent is my God. Woo! In the midst of that pain, worship Him. "I give glory to my God. He reigns." Yes, give glory to Him. He reigns in your life. He reigns in that situation. He reigns. Na Him be God. He reigns. So, the last thing wey I go want make una do be say, you will also ask yourself say, wetin Bible talk say make I no do when I still dey do? Or wetin I dey do when Bible say make we not do? Number one, Bible say, "Fear not." You still dey fear. You still dey fear. In German, we dey call them Angst as, that is, you know, when mouse just, rat pass, Mosquito fly pass. Hey, dem don come, dem don come. You still dey fear. Fear not, that Bible talk. So if you still dey fear, you no dey do wetin Bible talk. You no dey do wetin the word of God talk. But God say, fear not, for I am with you. If God come be with you, why you dey fear? The other thing, the word of God say, do not worry. You still dey worry. Any little thing, you don dey worry. You don worry of today. You worry of tomorrow. You worry of the next tomorrow. You worry of the food you will chop. You worry of your children's school fees. You worry of your health. You worry of everything. God say, do not worry. If you still dey worry today, gather all those things wey dey make you worry. Carry them give Jesus. Na so me I dey do. When the thing go just too much like this, I will say, hey, Lord Jesus, you say I should bring all my cares to you. Na you say make I bring all my cares to you. I no know wetin you wan do with them, but today I gather them A to Z. I gather everything. I heap am put am for the cross of Calvary. I hand am over to Jesus. Jesus carry go. Carry all my trouble go. Carry them go. He say make we bring all our cares to am. You still dey worry. Why you dey worry? If Bible say make we no worry, so no worry again. Bible say make we be strong. You still dey weak. Any little thing you just weak. Every little thing you just weak. No, Bible say make we be strong and be very courageous. Fast and pray. Fast and pray. Na Bible tell us. You don stop to dey fast and pray. Fast and pray. That's wetin God say make we do. So if you know say you no dey do am, go back now and begin do am in Jesus' name. I pray that God will give you the wisdom, will give you the knowledge to do wetin he say make we do in his word. God bless you. God bless your family. As I see you again in our next video.